Lang 56 pen aphrang pen aphi nangpu-an ta rat asai keklem abangphu alangli, neli aphan ta pachelang tame aram men ta ram-edetpo ni na. Kehai Samsing Hanse. Ilitum Karbi Rong Asar Amei, Duar Amla Karbi Rong Asar Amei helo ilitum pu West Karbi Anglong ke kechengsi lo, ilitum keform ta lapen ke kangtang nai ta kelang. Itum nang ilitum Karbi Duar Amla Karbi Rong Asar Amei ke ning isipet kedo pulo nanglitum. Lasi chingki chethan na Duar Amla abangke non ako ke neli chinidun ateng ke Karbi Rong Asar Amei hala aropi atum tahai, Central Committee atum ta alangtum aning arongpi. Lasi ilitum kedo-an akam tame rong rup akam alam tame chingvai chingsai lo pulote ilitum kedo-an akam ta chunji. Non nanglitum Karbi Rong Asar Amei aphan ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang nanglitum aphan jakong nangpilo. Ilitum Assam Gazette notification along kadolo. Karbi Rong Asar Amei atum pipima klem unji. Nanglitum NOC pipe pulote rong patta ta longle. Nanglitum chechinilo ma chechinine ma. Biphrom kai-apply ma nangtum NOC pidun nangji. La netum arong amekar lo. La netum amonit lo, dak nanglitum NOC pidun nangji. Lapen rong name bisar kedar name penang a-case ames ke nanglitum bisar unlo. Dak ilitum along Sixth Schedule ajakong dak ilitum along. Sikari Tisso, Mai Tisso village. Duar Amla Karbi Rong Asar Amei isi Duar Amla angbong kakangnei asong lo. Alanglitum pini tame chojor cholang bisar kedar aphuthak kachingvailo. Lapen neli ahin pen, neli Duar Amla Karbi Rong Asar Amei BD sir ahin pen ta alanglitum aphan kui pakpak, sai chotiki apor apot kui pakpak neli pini rong ponlo. Pen arnisi lom non rong bomlo pini dak Hoksong ahavar dak rong 32 asarthe atum aphan pini neli ahin pen kui pakpak rong ponlo. Athe neli inut BD sir pu ahisap si alangtum aphan kerap ponlo. Pen mesen pen non ako ke Duar Amla Karbi Rong Asar Amei atum rong rup achari chalon name mesen lapen rat akam pu name alanglitum keklem paphrangpi. Pen alanglitum ahin pen kaike tame Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang kacharipon, hala Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan alanglitum cherap chetodun kaike ta. Lasi alangtum aphan neli ahin pen ta chorolo. La Karbi Rong Asar, ka Duar Amla Karbi Rong Asar, kedo-an arong asar atum aphan ta. Karbi Rong Asar rong 205 pu an arong asar do. Latum alongsi dolo Karbi, Tiwa, Garo, Adivasi, lapu-an lo 205 arong asarthe do. An neli ke BD sir abang Duar Amla aphan chot. Lasi jongsi kaprek ahavar asarthe atum ta nangcherap nangchetodun nangji pulote neli Amri, Chinthong, ba Socheng, Hamusi aphan tame neli ahin pen, jongjong ahin pen neli ahut pen ahut kerap nangji pute neli cherapji seta, bihek ko neli abang dak Duar Amla Karbi Rong Asar ha rong asar pimi pinchong mo beten dun kok ma BD sir neliphan nang-irkok ma neli abang dak si chetodun rok lo kaita.